Бөгөн беҙ Сибай эргәһендәге Ғәҙелша шарлауығының үренә менәсәкбеҙ. Ул беҙҙең төп маҡсат. Был тапшырыуға геройҙы эҙләгәндә төп маҡсат булғайны быныһын башҡортса эшләргә һәм дә беҙҙең шәхестәр араһында башҡорт телен белгән һәм дә башҡорт милли эштәре менән шөғөлләнгән беренселәрҙән минең өсөн тора ул Денис Өмөтбаев, иң билдәлеләрҙең араһында. Мин гомумән донъяға бик асыҡ кешемен, шуға ниндәйҙер ҡыҙыҡлы проекттарҙы бик еңел ҡабул итәм. Быныһында ла шулай уҡ ҡатнашырға рәхәтләнеп ризалаштым. Был минең тыуған ерем, минең тамырҙарым ошо ергә бәйле һәм дә Ирәндек тауҙарын арҡырыһынан буйына үтеп сыҡҡанмын. Бәлки ҡыҙыҡлы урындарын да күрһәтеп булыр. Денис Өметбаев йәмәғәт эшмәкәрлеге менән әүҙем шөгыльләнә. Этник мәҙәниәт традицияларын һәм башҡорт халҡының тарихын тергеҙә. Уның фекеренсә, ат ул башҡорт халҡының ғорурлығы. Мин уйлағайным, беҙҙең ябай маршрут буласаҡ, һәм дә ҡая аша үтеү ул герой өсөн һынау түгел, ә минең өсөн һынау буласаҡ. Һәм дә ҡарарбыҙ, нисек булыр. Киләһе сығарылышта Роберт Дәүләтшин Денис менән бергә атта республиканың көнсығышындағы иң ситке тау һыртына, Ирәндеккә менәсәк. Был проектта Ғәҙелша шарлауығына менергә ниәт бар, һәм ул шарлауыҡҡа менер өсөн төрлө яҡтан һуҡмаҡтар һалынған. Әммә мин бала саҡтан шарлауыҡтың үҙенән һыуҙан баҫып туранан тура өҫкә менә торғайным. Ана шул юл кемдер өсөн ҡатмарлы була, әммә уны тағы ла ҡатмарлаштырыр өсөн унда бер бейек кенә ҡая бар. Ана шул ҡаяға беҙ страховкаһыҙ иң башына менәсәкбеҙ. Хәҙер беҙ Денисҡа һыбай барасаҡбыҙ. Беҙгә Умырзая исемле ат әҙерләп ҡуйғандар. Һәм дә Денис беҙҙе үҙенең аты менән бергә ат ҡураһында көтөп тора. Әйҙә, Умырзая. Әйҙәгеҙ, дуҫтар, Денисҡа юлланайыҡ. Һөп. Һөп. О, сәләм, сәләм. Хәлдәр? Сәләм, Аллаға шөкөр. Үҙең нисек? Әй, килеп Яҡшы, еттең. яҡшы, Аллаға шөкөр. Бөгөн ниндәй маршрут беҙҙе көтә һәм нимә һин минең өсөн әҙерләгәнһең? Хәҙер нигә Ирәндек яғына сығабыҙ да, әҙерәк Ирәндек буйлап барып йылҡыларҙы байҡаштырып килербеҙ. Аҙаҡтан ваҡыт итһә, нигә Ғәҙелшаға? Беҙ хәҙер барабыҙ инде һинең йылҡыларыңа ҡарарға. Атың шәпме? Минең атым шәпме һуң? Минеке шәп. Тор, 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 яшай ғыр. Аба. Ошомо Ирәндек? Әйе, ошо Ирәндек тауҙарының һырты инде. Көньяҡтан төньяҡҡа тиклем 140 саҡрымға һуҙылған. Баймаҡта, Белдә, Учалла шул бер Ирәндек һырттары инде. Ә бында беҙҙең бейек нөктәләр бар. Бына Күсем таш, шунан Янгүҙәй тигән бейеклек бар. Бында һырты-һырты менән теге таш ҡаяларында бейек нөктәләр бар. Ул бына беҙ Ғәҙелшаға менгән ерҙә анда 800 метр тирәһе. Ирәндектең исеме ҡайҙан барлыҡҡа сыҡҡан ул? Төрлө фараздар бар. Халыҡ теге риүәйәттәре аша, фәнни эҙләнеүҙәр буйынса ла. Бына халыҡта йөрөгән легенда Оморҙаҡ тигән егет тураһында, уны тау башына мендереп, аҙаштырып, бер бай егеттәрҙе шунда үлтереп киткән инде. Был баяғы ханды алдап, хәйләһен табып, Ирәндектән кире ергә төшкән дә атка. Быны мин иҫләйем, был әҙәбиәт дәрестәрендә Әйе, әйе. теге бер тунды алып, тун өҫтөнә ятып, Әйе. бөркөт уны өҫтән күтәреп, аҫтан күтәреп, өҫкә Әйе, бер соҡорҙан күтәреп, теге тау, тауҙағы соҡорҙан күтәреп кире төшөрә инде. Ана шул оморҙаҡ ергә килеп төшкәс инде атҡа, хәҙер инде өйрәндек тигән. Ирән, ирәм, теге ир затының көсө, дек, теге урындыҡ, утынлыҡ һымаҡ теге тамамланып бөтә. Шул көс урыны инде. Ир, ир затының көс урыны. Ярай, ни тиһәң дә, был тауҙар ул беҙҙең тауҙар. Һәм был үрҙәр ул беҙҙең үрҙәр. Ҡуҙғалайыҡ. Аттар менән ҡыҙыҡһыныуың ҡасан башланды, нимәнән башланды? Бала саҡтан, бала саҡтан. Бына минең атайым яғынан ата-бабалар улар йылҡысылыҡ менән кәсеп иткән. Ошо ерҙәрҙә йылҡысылыҡ менән булышҡандар. Әсәй яғынан ҡарттайым бала саҡта миңә ат эшен өйрәтте инде, теге һыба йөрөргә, эйәр һалырға, анда ат егергә ҡыҙыҡһыныуымды олатайҙар өйрәтте инде, күндерҙе. Хәҙерге ваҡытта ҡалаларҙа бәләкәй балалар дельфиндар менән йөҙәләр бит. Бәлки шул аттар менән дә йөҙөү бер файҙа килтерер. Эй, тип уйлайһың. Эй, уны мин күптән уйлағанмын да, ул хәҙер шул аттарҙы әле бына тыуған ҡолондарҙы эш итеп, ат итеп тәрбиәләп, һыуҙан ҡурҡмағандарын йөҙөргә өйрәтеп, аҙаҡтан бәлки ниндәйҙер яңы тәҡдимдәр ҙә асылыр шул йөҙөүсе аттар менән. Шан, етеп киләгеҙме? Атың яймы, үҙең яймы? Атым миңә оҡшаған. Беҙ тәбиғәт менән һоҡланып китеп барабыҙ. Әйҙә, төш ошонда. Аттарҙы бында ҡалдырабыҙмы? Әй, артабан хәҙер йәйәү атларға кәрәк, сөнки анда теге ташлы урындар. Бына киләсәктә ниндәй пландар ҡораң ошо аттар менән аттар үҫеше буйынса? Беренсенән, беҙҙең милли йоланы, ҡымыҙ бешеүҙе онотмаҫҡа ине, үҫештерергә ине үҙемдең бейәләр менән. Һәм икенсенән, теге ҙур маҡсат булып, ат тәрбиәлеге. Атты һуғымға тип түгел, ә менергә, ат менән мөнәсәбәт булдырыуға йүнәлтелгән минең ниәттәрем. Һәм дә Алла бирһә, ошо беҙҙең ауылдар тирәһендә балалар өсөн һыба йөрөү секцияһын башлап ебәргәндә бик шәп булыр ине. Ярай, ошо һинең изге теләктәрең ысынбарлыҡҡа ашһын. Амин, әйткәнең амин килһен. Әйҙә. Әйҙә, Ғәҙелшаға юлды дауам итәйек. Ҡуҙғалайыҡ. Денис, был шарлауыҡтың нисәнсе ҡаты әле? Был Ғәҙелшаның икенсе ҡаты. Беренсе ҡаты бәләкәйерәк булды, беҙ анда иң ҡатмарлы урыны. Быныһы иң яҫы, иң матур. Ә беҙ күпме юл үттек? Яртыһын үттекме? Яртыһын үттек. Бында Ғәҙелшала 3 ҡат. Береһе бәләкәйерәк, быныһы уртансыһы, иң яҫы һәм өсөнсө бейегерәк була, ул нәҙегерәк. Һәм беҙ икенсе ҡатында булғас, ҡап уртаһында. Аҙаҡ был шарлауыҡ ҡайҙа ҡушыла? Ҡайһы йылға? Бынан Был Төйәрәҫ йылғаһы булып ағып китә. Шулмы? Эйе. Денис, сәләмәт тормош өсөн нимәне аңлата? Сәләмәт тормош, йәнде һәм тәнде сәләмәт һәм һау рәүештә тотоу. Мин 100 йылға тиклем йәшәйәсәкмен. Амин, йөҙҙә бер. Алла бирһә. Амин. Тамаҡланып алайыҡ әле, Роберт. Әйҙә, нимәләреңде алып килгән инде? Ҡымыҙ, ҡорттар, мә, ҡымыҙ ҡоя тор, ипләп кенә. Мин бына күптән инде ни башҡорттарҙың теге милли ризыҡтарын төрлө яҡтан тәмләп ҡарайым. Бына нейҙе, ыҫланған ҡоротто ишеткәнең барҙыр. Мин һөйләгәнем шикелле. Әйе, әйҙә тәмләп тә ҡарайыҡ уны. Бар, тәмләп ҡарағаным юҡ әле. Иҫ киткес тәмле. Nice. Рәхмәт. Аты. О, теште һындырырлыҡ. Был ризыҡты һин бер ҡасан да боҙолмай үҙең әллә ҡайҙа алып китә алаһың. Белгәнемсә, Денис, һин бөтөнләй ит ашамайһың. Сәбәбе нимәлә? Тулыһынса ит ашауҙан баш тартырға булдым Урал батыр эпосын тулыһынса уҡып сыҡҡандан һуң. Минең аңлауымса, Урал батыр ит ашамаған. Һәм уны башҡорт телендә уҡығанда аңлап була. Мәҫәлән, кешеләр атамаҡланғанда бит, ит ашаған мәлде эпоста яҙған ит ейгән тип. Урал батыр хаҡында бер ерҙә лә Урал ит ейгән тип әйтелмәй. Урал батыр тураһында тамаҡланған, ризыҡланған тип әйтелә. Ошо китап тулыһынса йәшәү тураһында. Бына Урал батырға тере һыу биргәндә мәңге йәшәһен тип, ул һыуҙы тирә-яҡҡа һипкән, беҙҙең еребеҙ йәшәһен өсөн. Һәм дә үлемгә ҡаршы көрәшкән бит. Ә бына үлемде килтермәҫ өсөн үҙең үлем килтерергә тейеш түгелһең. Шул да ит ашауҙа баш тартыу юлылыр. Эйе, дөйөмләштереп бына юрамал түгел, үҙенән үҙе асылды ошо юлдар. Тау буйҙары йәшәрһен, мәңге үлмәҫ төҫ алһын. Ҡошо һайрап маҡтаған, халҡы йырлап хуплаған, ерҙән ҡасҡан дошмандар бары күреп һоҡланған, ил һөйөргә ил булып, ер һөйөргә бағ булып, дошман күҙен ҡыҙҙырып, балҡып торған ер булһын. Һиңә был эпоста иҫтә ҡалған юлдар ниндәй? Барығыҙға шуны әйтәм: яҡшылыҡ булһын атығыҙ, кеше булһын затығыҙ. Яманлыҡҡа юл ҡуймағыҙ, яҡшылыҡтан баш тартмағыҙ.